Kanggo kena nira. Wah, nira. Anak truna-truna dija? Lah, kena takon. Kau dija? Ring dija nika? Amaran pengkelola sampah ané truna dija? Ring dija nika, tiang déwék dan uning. Aduh, lah, sing tawang. Aduh, patih ini. Biarpun patih ini patih yang gampang, tetapi peduli dengan rakyat. Amang Cino. Né madan patih merakyat, Mang Cino. Merakyat. Halo, lanjut. Dulu, Bang, rekam, guys. Saya ringan. Yan kéto sing nyeloré. Beli semua olah ngerti walau nanti bilang. Walau nanti bilang, ada bertanya corak. Jani suba lantas ada orang nyudi rupa di dunia. Sétra Gandong. Oh, sampun nyudi rupa. Suba. Kéwala tapuan kita sangsaya. Enak mangké yata. Anu wirasa. Wah, pecah kadi. Matian. Oh, bener. Kadi makin matian. Tapuan di walung nadéng irah. Kinawe mara kerupuk. Apa dia ki mati sira. Wah, teké kalau kancos aja. Wah, wis pusaka jalan. Pusaka duwé ya. Aturin, aturin, rekan kami. Lawan, lawan, aneh. Mapan yén sira patih. Patih Baskara makuna yén ki patih. Iya, tu abejahaken sira di Walunata. Nah, mari kanan sira. Walunata ira. Né suba patih Baskara makuna jani. Ané lakar wet pacurit saya. Alon-alon ané Gusti Patih. Walunata ira, mangké atangi, atangi, atangi. Bangun, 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 Nyai Walunata ira. Matan mulane ngono lah, ya, wong sedang atur diundut. Suwireh kusing dadi kematian anak. Tugas iku yen tawang Nyai. Wah. Iki krana sampun atangi kok kita. Nggih, sampun, sampun, pirang, Mas Patih. Nggih. Yen mangké kita sampun pejah. Yen suba nyat Nyai Patih. Iki Patih Baskara Makuna amejahaken kita. Orahan yen nene Patih Baskara Makuna ane ngebet ketuban Nyai. Melejut atmanta kita kali kanang swarga loka. Disuba nyat atma Nyai ini melejat di swarga loka. Tapi yen kita tinemu lawan Ki Kala Bala yen watuan Sang Hyang Widi Bakti Bala Kekulun. Yen suba lantas saya ketemu ditu ring parekan Ida Sang Hyang Widi Bakti. Warah akena ingulun amejah kita. Orahan, orahan, ne suba Patih Baskara Makuna, ane ngematian. Sampun iya ke kumadep di kanang Ibu Pertiwi Mahajakasa. Ah! Ingulun weruh kita anu panugrahan ring Sang Hyang Ratu Sang Hyang Durga Bhairawi. Sakéwala ingulun, anu mrekanan Sang Hyang Brahma Wisnu Iswara, ngaran keris pancok sang amejah. Anu, salirang mangké, kéwala tandang. Tandang pejah, tan sekejap, pejah, begitu. Sayuwakti mawibawa, waduh, natek dira. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Aduh. Hah?